Ami sian sektor Judea untuk penampilan kreasi ima di penggalangan dana hita laho tu pembangunan ni huriata songoninang di aka haporluan ni huriata alani amang inang saluhu na hita na pungudison asarap udur mahita mang laho manubang anggia tutu boy huriaton gabe huria nadenggan manang huria nabalga di tonga-tonga ni pungata madi teman tonga-tonga ni Portibion. Jadi mangido hami amang sahalinai rap mahita laho manubang nasida imasian ina ni sektor Judea molete.
Mau lihat tema di sektor Judea, ada orang sota mulai ibadah ta, perjulu mahita martang yang nahohom di baga sarohata martang yang mahita. Amin. Mari de mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Mangasahod debata say hamonangad do ulahonota, ngok maho ale parhinaloan, tarsunggul maahu di banu bahua siang hari, pujiok kumaho di tonga-tonga ni akka bangso, ale Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga ni akka marga, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
tangiang mahita. Ale Tuhan Dewata para si roha na sumurung, mauliate maroha nami tuho, ala di jauho hami tu pakirimo di hanguluan sa leleng ni leleng na, sa ileho matodim tu roha nami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni roha nami, jala asa hulului hami akka na di banua gijangi, pargogoi mahami manaluho saluhu nanaing mga batami, tu hasonangan, sa ipagadda haporsyaon, pakirimon dohot pamopomod di roha nami, asa monang hami rodi ujung na, laho majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus pangului. Amen. Mari dimahita. Pati ni Dewata di minggutta sadarion, ima na tarsurat di buku 5 Musa bidupitu ayat sia songonomma didok disi. Dibaheni tama iko boto ommu, Jehovah do Dewatam, ibana do Dewata nasitong jalan abonar, napasitong pada doho asini roha tuhala akkana makaholongi ibana, doho tuakana mangaradoti tonana, pola meribu-ribu sudut olak nido sahakna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan Dewata laho mangulau nau bartu patik nai. Ale Tuhan Dewata sai pargogoi mahami mangulau nau bartu patik mi. Amen. Mari dehita.
Tatopoti madosat tanagudangi tuado pani dewata martangiang mahita. Ale Tuhan dewata amanami pargogo na suatu dosan, para sirohami dahami nadangolon, narodohami tujolom manopoti dosanami nagudangi, di bagasan hajahatot dohami tubuh, jaladang adong hapor seot di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akka dalammu, masai godang do pangalosyon nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam, dohot asi ni roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalosyon nami, say ingot mahami hobbar tuasi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni dewata taringot tuhasesan ni dosatta. Songonodo hatani Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi akka pangalosim songonobum, jala songon obum manorok akka dosam, say mulak mahotuau, ay ahudo si paluaho, hasangapo madi debata na digijang. Amen. Maredehita. Turpu epistel di Minggutta Sadarion, ima na tarsurat di buku Mateus, bidu 10, memuka sian aya 40, saha tu aya 42, marsika soring mahita majaha, songonoma didok disi. Nama jakon hamu, ahu do jinakonna, jala nama jakon ahu, namar suru ahu do jinakonna disi. Diaya 42 rak mahita. Napa inupon aek tabar satahu tu sahala sian akan namek meton ala targoar siseaku ibana situtudo don nahudok otuhamu dang namago upana olat nido sahakna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Maredehita. Allah
taha tiddak ko maha porseotai, songon nahina tiddak ko ni dongata saha porseo di sadok portibion, rak mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabea siaton di porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata, na tumaun na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu diari patoluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana paima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabege lagu pujian sian ina Kamis dilanjut ma ama salo.
tabigema titing namasa di mingguta sadario. Shalom. Selamat hari Minggu ma di Tasaluna. Tapayuti hukma titing namar ragam di Minggu 2 Juli 2020. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu paupaton dung Trinitatis. Lapatanna hasitol sadaon ni debata. Topik Minggu maka nguluhon hati goran dohot asini rohani debata. Napaduahon kelompok kor tu hari Minggu sia Juli 2020 pukul 7.30 ina Kamis ama Jeriko ama Salom pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Huria dohot remaja pukul 10.05 ina Esther dohot NHKBP. Napatuluan pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 4 Juli sektor Nasaret di Bagas Nyamata keluarga N Manulang baru 5 jutak. Sektor Judea di keluarga N Panjaitan baru Gultom. Di sektor Bethlehem di keluarga Robert Nabitupulu baru Pakpahan. Sektor Efesus di keluarga Situaje Malau baru Sihite. Sektor Galatia keluarga M Tapu Bolon baru Lubman Gaul. Sektor Filipi keluarga FD Purba baru Sihombing. Di hari Rabu 5 Juli 2020 di sektor Sion di keluarga Nabi Tupulu baru Sihombing. Sektor Betania keluarga G Manurung baru Tapea. Sektor Roma keluarga B Sihombing baru Sitorus. Sektor Korintus keluarga L Sinaga baru Tambunan. Sektor Kolose keluarga Nyonya Aeb Sitanggang baru Manurung. Sektor Kanan Op alamat Boy Matabereng di Wartata Akamanginang. Napa opaton ibadah Minggu pukul 7.30. Ibadah Minggu pukul 7.30 ip di tanggal sia Juli 2020 nanengro kita memakai bahasa Batak. Napa limahon amplop pembangunan di Minggu ta sadarion marpelia tujuh dohita ima papungu pelian amplop pembangunan dohot pelian napa duahon tapasahat ma di bagasan lasni roha. Napa onopon pasahaton SK guru sekolah Minggu di Minggu ta sadarion di kebaktian pukul 10 patu paun nihuriata do na pasahaton eskani guru-guru sekolah Minggu naik baru nang madalani learning saleleng nasa taunon imat wono mahalak di patupa may dung sipul majahatiting. Na papituhon ujian tulisan dohot lisan par guru malua di hari Minggu di hari Sabtu tanggal 2 Juli 2020 di Patu Bahuriata do ujian tulisan tupar guru malua karismata tim di gereja mulai pukul 10 ip jala di hari Minggu tanggal sia Juli 2020 ujian lisan na di dohotan ni natorasna dimulai pukul 10.30 pinangidoma tuak kapar guru malua karismata tim asalinggan marpahian para dehot diri dohot wakan atau rasna asa dohot maro madohoti ujian lisan ninasida. Na pawaluhon amplop pesta kotilon dohot tahun profesional lisme dalam penata layanan. Di hari Minggu tanggal sia Juli 2020 marpelia tujolo dohita ima bapungu pelean amplop pesta kotilon pesta tahun profesionalisme dalam penata layanan dohot pelean na paduahon na pasiahon dana nasorang di hari Senin 26 Juni 2020 di bahasa-bahasa hotuhata do sada dana bawa di keluarga Engkel Bondar Yuricen Boru Hutagalung sian sektor Betania
hipas doda danaki suang songoni na torasna na pasapuluhon penghargaan tuyanakon na berprestasi sada sian program diakoni ni Huriata imat patupa penghargaan tuyanakon ni Huriata na berprestasi juara sada 1 tolu tingkat SD 1 SMA baik prestasi akademis dohot non akademis misalnya olahraga patu paun ni Huriata do tu tanggal 6 Agustus 2020 di jaloma surat hatorangan sia sekolah na patorakon kejuaraan anak ni sekolah masing-masing di pasahat ma data tu seksi pendidikan di Huriata paling lambat tanggal 27 Juli 2020 tolu pasapuluh sadahon kegiatan pesta kotilon tahun profesionalisme dalam penata layanan di minggu tasadarion di kebaktian pukul 7.20 dohot pukul 10 hip ima kreativitas sian sektor Judea di hari Minggu tanggal sia Juli 2020 nanengro di Parminggota pukul 7.20 dohot pukul 10 hip mangarade ma punguan ama Huria pasal 10 dahon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial mau lihat ma di pasal Huriata tusude ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Juli 2020 tu akan naso pasahat dope taingot mamanginang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan turia marhite parhalodo sektor tabe pasal 10 toluhon torop ni ruas madohoti permingguan tanggal 25 Juni 2020 755 halak ruas nama ulang tahun kelahiran 48 halak ulang tahun pernikahan 24 kepala keluarga padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 26 Juni 1 2 Juli 2020 hatani debatan napasikopon las nirohamuna tersurat di Pesalmes 10 ayat 12 saya diparohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami 15 pilihan iuran diakoni sosial Huria torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial Turia di bagasan mingguan tolu kepala keluarga godangna 400.000 rupiah 16 totoripe tu pembangunan torop napasahaton totoripe tu pembangunan di bagasan mingguan sada kepala keluarga godangna 150.000 rupiah keuangan Huria 5.815.750 rupiah pembangunan 4.655.600 rupiah sentralisasi manang tu pusat 2.255.650 rupiah jumlah 10.767.000 rupiah molo adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami paringgaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata saya di pasu-pasu tuhat sama piliani bain sangap di goarna amin. Di hamu amanami do inanami nahina holongan hobar tu warta manang titing natebegi di bagasan tikion pasatot tama hobar tu aturan ni Huriata di HKBP ima di aturan peraturan HKBP tahun 2002 dung amandemen patuluhon pasahat tama ima tu guru sekolah minggu songon SK surat keputusan babua nasida nungama mulus ima songo persiajaran lau guru
sekolah minggu na tetap. Alani pasaton jaun nami majo surat keputusan asa dung di guari hamian non asa rotu jolo ate asa bui pasaton nami SK tu guru sekolah minggu tate di HKBP Cimanggis. Surat keputusan guru sekolah minggu nomor 03 garis miring SK garis miring 20 1401 garis miring 2020 pimpinan jemaat dan majelis jemaat HKBP Cimanggis Resort Cimanggis berkedudukan di Jalan Raya Bogor kilometer 77 Cimanggis Depok menimbang pentingnya pendidikan dan pembinaan kepada anak-anak sekolah minggu untuk menjalankan tugas panggilan gereja sesuai dengan aturan peraturan HKBP tahun 2002 dung amandemen Patuluhon pasal 5.2 mengingat perlunya adanya tenaga pengajar yang mendidik dan membimbing anak-anak sekolah minggu dalam mempelajari firman Allah, maka pimpinan jemaat dan majelis HKBP Cimanggis Resort Cimanggis memutuskan nama-nama yang dibawa ini menjadi guru sekolah minggu HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Duku jahamian non Roma nasida tujulu ate majalwa non SK secara simbolis. Nama Mona Neima Borusi Tohang, Jessica Intan Dekrina Borusiahan, Mary Iren Sisilia Simangucong, Putri Agatha Pania Boru Raja Guguk, Keiza Rotua Boru Sitijak, dan yang keenam Ruth Martini Boru Huta Barat. Demikian surat keputusan ini diperbuat dengan sebenarnya untuk dilaksanakan, ditetapkan di Cimanggis 02 Juli 2023. Pendeta Resort HKBP Cimanggis Strip Uluan Nihuriah, Pendeta Immanuel Panjitan MTH, ditanda tangan, distempel. Jadi pasato tama surat keputusan ini gabe guru sekolah minggu tetap nasida manabai aka guru sekolah minggu naung adukian di tonga-tonga Nihuriata. Oma ka guru-guru guru ta na baru ate akan nama mengajari akai anak kota sekolah minggu anggiap ma dipergui tu hatta di nasida ima songon na mengajari di akai anak kota songon ima acara songon pasaton surat ketetapan dung di bolus nasida saton lubi songon lerling nasida te di tonga-tonga ni huriata moliate mah dung aboi mulak tu ingana munabi. Tabegema korsian ama Jeriko.
Mari di mahita huhu mata papungu pilih sadaa sadabi. Damenina sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai
Amin. Oras madi hita saluhukna. Amanami do inanami nang sude akan naposo bulung nang aka hita tahe napungu di bagasan parmingguata di Obbason. Hatan itu hata nagabi ujahan di jamita nanang si pau sorota di apala minggu sadarion ima di minggu pau patondung Trinitatis ima sian surat pesalmen bidu walu pulusia hujah masian ayat 15 ro di ayat 10 walu songono madu di sini hati goran dohon uhum do ujahani habang sami asini roha dot hasitongan patujolo ni bohim mertua ma bangso na uboto ulupulup akan namar pangalaho di bagasan hati uron ni bohim ali jakuba saya marlupulup do nasida manipat ari marhiti-hiti goarmu jala timbul do nasida hinorhoni hati gorammu ay hodo saudara ni hagugon nasida jala hinorhoni habasaumido manuarang tadu nami ima sahatna dihita salutna na hinaholongan di bagasan Tuhat Yesus Kristus tahamuliate mah di Tuhatta nunga sahat behita di partikian nama sehatop ate saat hita tu bulan pitu bulan Juli lapatanan nunga satonga tahun hita sotarasa tahilala nunga tabulus di bagasan tahun 2020 wonate jala hira natwari dope manang napiga bulan nasalpu dope ta pasidung aka kato baru Natal ape sonare nunga satonga partikian di tahun masih hatop doyate alai di hatop ni partikian ni na manungguli hita do asa toktong do hita hobas dinalaho paturehon do na mangula hita di partikian nama saya maripolaon ido adok kata ede madok saya taidehon hidup ini adalah kesempatan nate obas nanilot Tuhani tak perhase yang di tonga-tonga yang ulutta ay mololunga salpu partikiani dang boy ulahat tabeate waktu yang kita jalani tidak akan kembali lagi ke depan karena hidup kita harus berjalan ke depan. Nah lausido nang di tonga-tonga ni trupuk pesalmen nani dehon ima aka nadiro aka malimi etan ima nama suarahon dipanindangion naong takas diulahon Raja David manang Raja Daud dinalik lahu ibana payuti huton ngolu namar harajaon di tonga-tonga ni bangsa Israelia teh jala mulo taida bala tapaula kulak akabarita taringotu songo dia panindangin Raja Davidon manang Raja Daudon memang gudang dosi putih honot teh taringotu parnguluan nain ubay na boy ibana dinalahot toktong ibana maklas ni roha marlupulup di ngulunay ate atik pesa butulna anggusian hadirioni Raja Daud dak ngapala ibar nasong kita nate orang-orang yang bisa dikatakan orang-orang yang biasa tak pola gudang sebetulnya siasa konon nak di tonga-tonga nguluan tidak ada yang bisa sebetulnya diandalkan dalam kepribadian dan kehidupan buama anak ni permahan nate anak ni permahan jala ditiki gabi nang dipilih gabi raja hirana sotaretong ibana alai di tonga-tonga ni namet-met di pikiran ni jolma di tonga-tonga di portibion alai di sido dipakai de batado hadirion nai dinalopa tuduhon habal gaon ni de bata odo nababen sadalas ni roha ulup-ulup rasa bahagia dalam hidup manusia di luar kekuatan kita yang
kita pahami dalam diri kita. Disitulah kita mengalami satu sukacita ketika ada satu kekuatan yang lebih, yang ekstra, na lebih, na dari desa yang ngulut tahun, odo kebahagiaan. Surai contohnya gudang do dia ka pergulat tahun aka kelebihan keistimewaan ala memang napis tarhia di mana dia ka persikolan manang dia ka mangulau-ulaun molo diulau ni mana ma sada ulaun gabe boy denggan ulaun mungkin ba di dok jolma dak pola nga wajari napis tardona jenius do ibana apalagi di zaman-zaman waingon nate naguk akan aboy mangalian jolma sada sarana yang membuat ngulut daun gabe lam malo lam tarida hatta dianna do aka do ngana asing manang di nguluna parjulu ati alena gabi sadahalna iko persiajarata di bagasan pesalmen manak ede puji-pujian dia do nagabe maban gabe sangap nguluni raja dapiti ate di bagasan pesalmen 80 siaun didok di bagasan ayati hati goran dot uhum do ujahani habang sami asini roha do hasitongan patujulu ni bohim odo sede pengakuan ate panindang yon nguluna dang dietong ibana babua dirina na ubal ga di siate alea hadidok hati goran do uhum do ujahani habang sami pabuahon di bagasan nguluni halak na porsiai molo adong do sada panindangi on di bagasan nguluna pabuah holan hati goran do uhum ni de batado nagabe ujahan di tonga-tonga ni nguluni halak na porsia sasiktong na odo na maboy mampuan mangenet pahicat ton nguluni jolma gabe berkemampuan ibana di tonga-tonga ni nguluna ya ay gudang du jolma soru pada songon jolma setengah-setengah perbinotuan nate manang dak pola songon hebat ni perbinotuan dohot sikola ni aka zaman waingon nate di hita gudangan dope masih na tamat SMA dope olat ni kelasina mayate kan adung dope mungkin rada ngapala satu SMA persiajaran ale mulo tarimang-rimangi tuah kenamasan waingon. Mengapa kita bisa dimampukan untuk menjalani kehidupan dan tanggung jawab yang begitu besar? Contoh naudok nak ini Raja Daud ya teh. Luar biasa ditiki Raja Daud do. Di sido terida supremasi ni kejayaan ni bangsa ni inde bata teh. Sudah bangsa nagugo di hati di zaman ni biar mamereng bangsa Israel ya teh. Jadi di sido gudang do aka ragam ni si halasono ton di bangsuiyati ala ni luar biasa pasu-pasun itu hatta di leon tu tonga-tonga di bangsui alai sada kunci rahasia nak kiningan nak kiningan ala hati goran do do nagabe ojahan di tonga-tonga ni ngulu ni bangsui sendiri gabe dak tarida lapatan ana hurangi do songok kita jo si patakan gudang dunian dan apalah sarupa perbinto dongan ale ni saya ulu hita marsiajar manangi-nangi jala ulu do hita dinalaho marsiajar dinalaho mengadaptasi diri do aka zaman akhirnya tadi dia masukon halak na malo hati halak na uboto gudang di aka perbinoton sonarion hati gudang do songoni hati gabe didok kita marsileo leho do ibana ba adong do karisma di bagasan nguluna iya teh. Jala odo narik kok di ngulut tahun nanti. Jala sudah naik marmual siat di batadui. Bahkan sebaliknya di tonga-tonga ni zaman waengon godang jolma adong perbinotoan na godang doa akan pengetahuan na doa akan naboy nabi noto di mana belum tentu ibana naboy apa selalu perbinotoan ni dinalaho mengajari manang dinalaho lapatan apa sahaton dinggan gabi berpengaruh na dinggan nate di tonga-tonga ni nguluni jolma. Dos songon aka guru-guru sekolah mingguan nate napi na jongjong sonarion
gabi guru sekolah minggu. Memang melihat tema di Tuhan teh adong aka guru sekolah minggu na mengajari aka anak kota iya teh aka pahuputta iya teh asabui nasida di boto marede hatani de bata imana seta taruhan tu ganu pagi. Jadi memang anggosian segi parbinotuan mungkin dan apalah songon songon parbinotuan ni aka mungkin aka ana spesial namar guru di Fakultas Ilmu Pendidikan dan Pengetahuan atau FKIP molo nanti nada alai ala adong haulun dohot haringgason dohot roha namar si hohot hati yang tulus ikhlas untuk melayani Tuhan. Disitulah kuasa kekuatan itu terjadi dalam diri orang-orang yang mau melayani Tuhan. Itu nang disudi pesongoni do kita teh odoi alani do di bagasan trupukon di dok martua ma bangso na uboto ulup-ulup akan namar pangalaho di bagasan hati uroni bohim ale jahoba martua ma berbahagialah. Saya pina usor-usor ai biasa na molojol ma berbahagia balanya mulu zaman wae mulu berbahagia mana bah gudang si hasak konon ni mana dia teh gudang do nabui adong di ibana istilahna ni aka humisik itu tuh kan toradong do bahagia apalagi dia muaka inaya mulu songona suk do puro-puro iya teh kan dang bahagia hamu disi teh bahagia do hamu disi berarti dang bahagia hamu teh bolo gudang do hepeng muna teh di puro-puroi ale sesitok mau diukuran di portibi ulo berbahagia ale adong do ede saya ini don hitam ulo pas ada pesta teh lapatan nah adong ede pop dikatakan di sana katakannya emas dan perak harta bukan itu yang kuinginkan tapi hujanilah dengan kasih dan kesetiaan nina. Hujanilah dengan kasih dan kesetiaan nina. Purasa nama menciptakan lagu ini memang ngabosan di mana di harta teh. Dan anong me alani ya kinyata sudah dong di bana. HP dak kaya amat tei di dok lapatana hai sayang umpamanakan cintaku umpamanakan ulu di paling malu bertemu ai ado idean ado lepana di lepaho ai taburu songona bisa biasa do ulu do songona marsak dorwani natta do banggolan ni do bertemu ate ai buado tai indakan ai wasa songona kurang yes jabun apa sabu ngaluja kay nata ulu sipata neng dipuji ate kan taringo tuaka nang diulai mana termasuk bagian sian kasih sayang ate itu yang disebut di edenake cinta dan kesetiaan kasih dan kesetiaan. Nah idum ini nakiningan di bagasan ayati takasdo satu kebutuhan di tonga-tonga ni ngolutta molonung ngata tada ima basa-basa ni debata di tonga-tonga ni ngolutta na mangurupi di sude aka gulmit ni ngolutta ima nakinan kebahagiati di bagasan ayati bahwa martua ma bangso na uboto ulup-ulup akamar pangalau di bagasan hati uroni bohim ale jahuba sai marupulup do nasida manipat ari marhite gowarna jalati bulo nasida hinorhoni hati gorammu odo dan di dok holong dot hasetiau ni debata napi na masa di tonga-tonga ni ngolut tahun mati jalan ondo kebutuhan di tonga-tonga ni ngolut ta sonane na paling penting buadu hita di nalau paulihon doho di nalbem bangun asa marsing hohot hita imana kiningan di bagasan ngolu nah di bagasan hati goran dot uhum ni debata di tonga-tonga ni ngulit tahun mati odo nama nirai ngulit tahun mati tabereng manuaing di zaman waingun mati
orang mulut jahat ya jadi bagi biaris nasalpu hampir 85% bahwasan terjadi di tengah-tengah negara maju atau negara-negara yang disebut dengan negara yang modern adalah orang-orang yang pintar, orang berpengetahuan yang memiliki stres yang paling tinggi nina. Orang pintar. Jadi otik dua pita jolma na si 20% berarti jolma nabi biasa ale justru tidak mengalami stres. Terutama di negara Jepang nanti. Negara Jepang adalah negara yang termasuk negara modern, negara yang luar biasa, maju na modern baik di secara teknologi dalam hal bidang apa itu di sini. Jalan termasuk do sudah nata pakai gudangan aka produk Jepang do ini. Alani pisterna. Ternyata dia mu amanami do inanami di negara Jepang lah adalah negara nomor 1 yang paling banyak orang bunuh diri. Paling banyak bunuh diri setiap detik nih. Hampir mencapai 60 orang yang bunuh diri, baik terjadi kepada anak-anak. Sadis do ya teh, mau binegi ya teh. Anak-anak yang masih persekolah bunuh diri. Manang alaniah be. Alaniah nguluni jolma, alam memang seolah-olah manusia itu dinilai sebagai robot. Alani majuna gabe robot. Tanganong boy dia tombe songo jolma. Badung do mulut bereng do dia kamet sosiate di negara Jepang. Ulu alani kurang do partikian mudum do sida di jalannya teh. Dak sanga mulat tujabu, lau tu kator muse marsugun, ngabotari. Mudum di dalani laus ba bicar matani hari lau mamuse manang nabuami nang dipikiri be aka songo dia masih pangalut sinuma. Omah nakiningani. Aka gaya hidup nasi pata na mariko tudo imataringo tu portibion alani adoi alani do dihamu na hina holongan di bagasan Tuhan Yesus daktar bahen marupul ngolu ni jolma anggo holan na mangulahon aka ulahon ngolu na di portibion nate atik pesa sitong na masarikot do di ngoluta do sudah songo kita di keluarga anggo holan na lau mangului aka humisikon nate. Habis waktu dang he apa jupang do danak buado kita di nalau manukum buado danak beres donian buado taringo persikolanna mado akalana asing apa yang terjadi gabi hidup menyendiri danak kiate apalagi si patai bana dangarung donganna tu dia haporusan ibana lo manukun ujungna ulo do salah ibana tu tempat yang sebagai pengaduan hatinya alanya karena di rumah orang tua tidak menjadi suatu jawaban dalam hidupnya. Dan ada kebahagiaan di tengah-tengah ini. Jadi dok nah hata na asing bukan soal hata, bukan soal emas perak na dok nakiningan sebagai ukuran kebahagiaan atau sebagai jabatan kesuksesan secara haportibiono nate. Alaisada kebahagiaan di dok dison mololam di do debatado si leon tua jala debatado nagape hagogo di ngoluta pasti dia muamanami nami kita akan mengalami satu roh kebahagiaan dalam hidup kita dan kita bisa mampu melihat mana yang terpenting dalam hidup kita. Jadi sotung kita holan tagugu hati nolou mengeluliakan rekod na di portibion dan nama dok na sekolah rekod yate rekod lu yate sude mangalulu ya kahumisikon akan manang sia dia meyate ale unang jangan lupa kita untuk bersekutu mangaduk bohini debata di tonga-tonga ni ngoluta karena disitulah kita memperoleh kekuatan di tengah-tengah kehidupan kita yang begitu dalam perjuangan baik perjuangan mengeluh hidup siganupari doh di nalo berjuang kita menghadapi aka persoalan dalam pribadi doh aka persahiton dope aka persaoran so boy dapur roha baik di dia pe alai molo nunga tok tong kita marsiajar mangasao debata di tonga-tonga ningoluta semua persoalan apapun yang dihadapi dunia sehebat apapun sedalam apapun setajam apapun
yang dihadapi oleh manusia? Jawabannya hanya satu. Allah bisa memberikan jalan keluar dan jawaban dalam seluruh pergumulan hidup kita. Debatado alus disude akan ngulut tayate. Ala nido odo diajari di bagasan trupukon. Martua ma bangso na uboto ulupulum akan namar pangalaho di bagasan hati yuloni bohim ale jahuba. Bahkan di bagasan ayat nakiningan ay hodo saudara ni hagogon nasida jalahin norhoni heba saumido manwarang tanduk nami. Dialah yang membangkitkan, yaitu nadidok taduk lapatanna. Dialah yang pajong jokom mendirikan tanduk, berarti lambang kejayaan dalam kehidupan orang-orang yang percaya. Pasti di kita marsita-sita doya te sude buado kita ikona tarida di tonga-tonga ni parnguluat tai lumobi kita akayana kota dohon akan ata parsita-sita di ngulut taon nate asa tarida taduk naiya te molo didok taduk dakolan na tadok gabeta talului taduk ni horbo tabaan di simajujung na dak songonia te kiasat duya te. Tanduk adalah merupakan suatu lambang kekuatan. Hidung beni molo di talak Batak molo tadani nong patupan ulaun namar sangap ate umpama di akan ulaun saurumba tua namo di bulung yang go taduk ni akori horbona nagabi si buaton dia ka ulaun ni pesta edak ni bolokon ate pitor di dia dibain di palokot to ya te di balobung ni jabu bataki ya te dos dosongan halak to raja aido bani sampai bargajang-gajak taduk ni tadek ni horboy ya te anda kuboto sonari dak sudi be mabed sini to ribolokot do taduk na te ala memang dak pula rikot ate mungkira na di boto jolma dak taduk na ya peting ba sian pino pernai do menjadi sudi odo pa botohon na sangap di tonga-tonga ni aka sada pino paran nate nah didok dison tanduk dison dan apalah tanduk ni songo na udok nakiningan ale tanduk nakiningan songo dia mahabal gaun na pina jongjong ni debata di tonga-tonga ni nguluta dung kita toktong mangasaun ibana di tonga-tonga ni parnguluat tayate di paduduhon manang tu dia pehita mololunga tuhanido di na pajongjokon ima taringo tu hamuliau manang hasangapon di tonga-tonga ni ngoluta ay jongjong do yate di tonga-tonga dak pula nagabe tapa jongjong yate ala ni aha ala tuhani margogo do yate patuduhon nadinggan di tonga-tonga ni ngoluta nate ala serena ni kon siangulo honota bagaimana kita selalu hidup di dalam firman Tuhan, di dalam kebenaran Tuhan, kesetiaan kepada Tuhan. Itulah yang menjadikan hidup kita menjadi hebat. Jalatari dari tanduk di tonga-tonga di nguluta baboa natar pasu-pasu do ngulutai hobar tu nata pangido di tonga-tonga di parnguluat tayate. Alani di hamu amanami do inanami nang kita salut nah. Toktong mahita mangulu di hati goran dok hasetiaon di bagasan di bata. Undang maseri kita teh. Marhiti tangiang endeta. Dala terida dia ka edde nakininga teh. Luar biasa teh. Songo dia ma basa ni Tuhani marhite hatai madong asa toktong ta arah roha pikirat tu de bata. Unang mangasahon portibion. Unang mangasahon hagiot pikiran parbinoto tayate. Ale molo nunga de bata do nagabe sada hati goran do hasetian di tonga-tonga ni ngoluta pasti anggo Tuhani ikon dipauli do ima hadingganon di tonga-tonga ni pardalang ngoluta jala tarida mai las ni rohai di bagasan parngulatai. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan di bata moliati gudang di sombarohan nami marhite hatam di suara hoko do ale Tuhan di bagasan ngulun nami
asa toktong hamili Tuhan maka nguluhon hati goran dot asini roham di tonga-tonga ni perdalan ngulu nami asa unak kami mangasahon gugu nami pikiran nami manang holso nami biar nami Tuhan aidang marguna saluhutna di ngulu nami aidak tertugu hami marhite holso do biar ni roha nami ale molo nunga mangasaw kodo hami di tonga-tonga ni ngulu nami so panagaman ni roha ikon patarida honomudo las ni roha di tonga-tonga ni paranguluan nami di sialani ali Tuhan lu hamulati roha nami Tuhan di saluhu pandungani omu do di pasu-pasumi ali Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami alani ali Tuhan say homa toktong dinalaho mambuhali ngulu nami ali Tuhan marhite marharing gasok kami dinalo madoho di aka punguan di pertanyangan ganuk sektor ale Tuhan dinalo manangihon hatam do di aka punguan di huriam ale Tuhan dinalo marsiajar di bagasan hatam huhut mamuji pasangapon guarmu nabadiai rosido di bagasan tikion ale Tuhan buanon nami disude pakubasuni huriam ale Tuhan mulai sian pakubasion sian dana sekolah minggu sahat nang di aka kategori ama ina aka remaja napo sobulung nan langsia pe soksongoni ale Tuhan nang di ulaun aka diakoni sosial nang dinalo panindangyon nang di marturia ho matok tong ale Tuhan dinalaho paringgas rohanami dinalo mangulahon saluhut nai ai ido dalan di hami asa boy hami tartugu hami di bagasan aka pasu-pasumi ale Tuhan di halas rohanami di bagasan tikion naong di bagasan hadingganon di akan perdalanan di anak kon ni huriam dumobi na marsiajar di bagasan ulaon maka tidak kon hapur seaon jalanungan di ramuti ho dari Tuhan di perdalan nasida di nalau pausor husorhon do makalason di basa-basa mi rosido ali Tuhan yang di bagasan mingguon patu do nasida ma di bagasan ujian tulisan do lisan dot rap dot akan atoras di bagasan mingguon Tuhan di bata say lehomat todi tu anak kon nami asa takas mangulu nasi dali Tuhan di bagasan hatam dada holan las ni roha di bagasan aka perdagingon ale las ni roha di bagasako ala nunga takas di tadana sida hodo muali baka pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu ni akan aporsea nosongoni ali Tuhan nang dinamardalan dia ka ulaun di pesta gotilon nang di tahun profesionalisme di tahunon saya homa mangalian roha nara di bagasan roha nami ali Tuhan dinao toktong ali manupahi do dinalaho paudilihon akadia narikot di tonga-tonga ni huriam alani ali Tuhan paringgas masalut hami ali Tuhan mangulahoni tau sangat di goarmu di alas rohanami ali Tuhan nang di basa-basa kodo sadada danak di tonga-tonga ni keluarga engkail bondar hinangi Yuri Owen ha buru Tagalung Tuhan de bata asimaroham saya pasu-pasu dak danak napina sahatmu tu keluargai gabi anak nahipas jala tagamun ali Tuhan gabi anak siala sonoton di tonga-tonga keluarga lumubi di adupamu pergugui natoras dinalo parmudu-muduhon dohot dinalaho patugu-tugu ianakon nasida tuho losongoni ali Tuhan di bagasan tikion nunga pajongjo kami sada guru sekolah minggu imana gabi mengajari di dana sekolah minggu tong ho matok tong ali Tuhan na mangalehon gugu tunasida ringgas ni roha nang todi siak ko ali Tuhan asa di bagasa todimi nasida lo mangajari asa tarbayan sudah dana sekolah minggu maboto hatami jala persea di bagasako lasongoni ali Tuhan buano nami di bagasan tikion sudah ruas ni huriam nama ulang tahun kelahiran dohot di pernikahan lama masu-masu mahu ali Tuhan di bagasan ngulu ni sudah ruas ni huriami nama ulang tahun ni
Hasalia ko ali Tuhan las ni roha, gajang ni umur. Lumobi ali Tuhan, saut na pinarsita-sita, di tonga-tonga ni ganub. Ngulu na marsada-sada, lumobi nang di tonga-tonga ni keluarga. Tosido di hamule teroha nami ali Tuhan, di na toktong mardalan huriami ali Tuhan, marhiti akaragam pakubasioni. Alani ali Tuhan, di na di pasahat aka pilihan, manang persembahan ni ganumu. Huriam ali Tuhan, ima marhiti iuran diakoni sosial toktoripe dohot ganum aka permingguan perpunguan saya homa masu ruas ni huriam asa Maria iya di bagasa las ni rohane sida toktong pasatan na duminggan duya bagasan aka perpunguan tua dupanmu asa boya le Tuhan adong sada bohal di huriam dina laho makubasi di tonga-tonga niaka pelayanan di huriam. Moliati madiho ali Tuhan di saluhut nai nang diaka ragam sakap do ulau nanang patupon nami ganub ali Tuhan. Diaka ulau nami be sai dongani mahami urupi mahami ali Tuhan. Suderu asni huriam padau sian aka permarahan aka sahid jala tupahi mali Tuhan sian aka ulau naji nama tangan nasida asa gabedalan mai ali Tuhan di ngulu nasida laho mamakai akana perlu di tonga-tonga di keluarga do di aka ulau na asing mau liati mali Tuhan di aka ruas ni huriam na di bagasan persahito nali Tuhan persahito na renge na toktong ali Tuhan marukil ibana alani ali Tuhan tu hodo pasaton nami pargogoi ma padau ma padilian padau sian aka ngutungut alai pasu-pasu masudi akasi panganon ubat do perawatan asa dalan mimai ali Tuhan di nalo masu asa marhamalumon asa boy ro akar wasni huriami lau mamuji pasangapon guarmu nabadiai atong sadok ngulu nami tuhodo pasaton nami paborhat mahami ali Tuhan siam bagas jorom di lau mangulau nami ali Tuhan jala di pasu-pasu ho mahami marhiti hite Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Tapuji matuhata sia nomor 577 laos disoma tapasahat pilihat tanah paduaon dohot ima amplop na sahat tu hita ima songon dalan hita lahu melunasi ima rumah dinas ni pedita manang rumah dinas ni huriata na ikon sigo hatta di bagasan partikian na jopokona teh tapasak ma di bagasan las ni roha Yesus, puji Yesus si Palu.
mapilian nata pasahat di bagasan tikion martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroani saluhut silan dihon na dingkan dot nasa ulibasa na maliutus. Pasatami masih na lihon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa uprahasya kami pilihan nun. Pati bulon harajaun mu di tonga-tonga ni huriam do di porti biyon. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal betadahami godang silan dihon mitu hami. Asal mgirgiri hamendok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadi amagwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomani roham di Banua Tungaun songon na di Banua Gijang, leho matuhami sadari on hangulua siapari, se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan mardosa tuhami, unak kami tugon tu pangujunan, balu amahami siang pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakot Tuhan de batama buhinna tuho jala asi marohana mediaho di dopakon Tuhan de batama buhinna tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin.